kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pero wala yung man di sa ako bagdita na lang. An-anuam ti sa kubag unyo kanakaw. Ay nawaw. Sa di no kumabay ti taduma ang papanak nanang. Agudong ka. Awanan ti abastuta. Adda kwartam aya. Adda nanang. Nagsweldo ka iti online at trabahom nga ibagbagam kanya? Uy nanang. Manuti kwartam ngay. Amangan nukurang day tatanayunak. Ay nawaw. Saan nanang? Ato ti kwartak ita. Amala. No di mo kayat anayunak. Si kangarod ti makamaw. Wen. At igatang ko nanang. Agrubwat kangaruden tapno di ka marabyan. Agan-anad ka anak ko. No anya ti umanayan ti budget. Isulaeng ti gatangaw. Naimbag nga aldaw mo, Mari Adela. Kasta makeng ka, Mariwilda. Anya ti gagaram. Kaya't kulaeng ti makiistoryaken ka, Maray. Nabayag mo't idinao di ang nagsarita ta. Sapay adalakad ko ita, Maray. Ay nawaw, rong timing akmet gayam, Maray. Talaga arong timing ka, Maray. Agudungak ita. Si Kangay. Ni unyok tinakitsinda ita, Maray. Ni Unyok. Ita man pa'y, Maray. Oray siyak nga rod, Maray. Mas daawak ta isumutan tinagboluntaryaw. Pagtrab-trabahuan na ngaminan, Maray. Online, Maray. Jakla sinaludsod noan niya ti trabaho na. Basta online ko na namot. Dakkel siguro ti suswildon na, Maray. Siguro, Maray. Mala, agsagana ka nga ruden no agudong ka. Inton bigat tulaangan nga agistoryata no awan tilakad mo, Maray. Tulungan nak mananang. Ay nawaw. Aga sumanday ta ginatang mo, anak ko. Ginulpeg. Tapno at dati abastutay ti makalawas nanang. Sigurado adakkel ti binayada, manak ko. Siyempre inbirok ko nanang. Dakkel samot ti susweldwam iti online at trabahom. Sakto lang nanang. Nagadumo nga minti inyawid mo, anak ko. Italaeng akasta. Di wala tanis istoryaan iti sa bala tao nanang. Taapay. Ay kwa. Narigatan no panunutin da para magkayong nanang. Ay, mo't kit di may mayaten ti agulimag. Wana. Narigat no apalan da tayo nanang. Amangan no sa anak tong agswerte. Naggapuan nyo tatapasyo? Ay, nagapo ak iti pangkagmi, unyok na kong. Dumagas kayo pa yung iti balay. Tag-shot tayo. Ha? Ag-shot tayo ko na. Ada ginatang kong arak, tata. Ay, pasensya ka unyok. Saan amabalin ang makiinumak ita? Kaabagan no kumaro ti an-anayak. Agungot nila nam Adela. Ay nawaw, sayang mo tata. Karni ti baboy ti pulutan ta ko ma. Enton ba minsan tulaengan? Amo kong tata. Ay nawa, ano ti among? Urayan nak, taikan kayo ti may nga buting arak, tata. Inuman yung tulaengan, ijabalay yaw. Nay. Apay ka di, bakit? Ay nawaw. Agindi di ang muka pa'y laang si ka, pasyaw. Anya ten sangpot mo ang nakabutay. Arak day ta, sang ka day. Wan, bakit? Di mo't imbagak kang ka nga isardang mo ti panagin inumaw. Apay ayaan natang kanti ulaw. Ay, kinapudno na. San asak tigi matang iti arak amakit kita? No saan mo ag ginatang, nangalaam nga raw, pinidot mo di tadalan. Ay, saan? Bakit?
Intod ni unyok ti arak ang makikita. Ay, di nakman ululbudan. Puno ti ibagbagak bakit. Kaya't na ngamin nga agsat kami. Masanak ngay manugot. Taamangan no kumaro ti an-anayag. Kan amangan noong tanak. Salod-sodak ni unyaw. Sige lang. Anya ti aramidak, numapanagnagak nga agululbud ka. Si kamitan ti makaamu ah. Apay aparigatan nakpailaang agpanunod. Kat pudno met ti ibagbagak. Saan ko aginatang ti arak ang makitkitam? Bakit? Ti anak mo mamit ti pagsaritaan ta, Mariwilda. Apay ti anak ko, Maray. Kasla saan mo't ang maibusan iti kwarta, Maray. Kasanumot ana ibagam day ta, Maray. Wen tainikan na iti arak nila kay ko idi na minsan. Ay nawaw, inikan na iti arak ni Pasyo kunam, Maray. Wen, Maray. Adda pay laang dito iti arak nga inted na. Ay una yun. Nilakay mo pa'y laang matinikan na. Wen nga raw, saan kumot ang makasarita iti personal ti anak mau, ta saan meten nga umay dito yung istorkaw. Wen ta ijay sentro ti paggatgatangan na kadagiti masapsapol may Maray. Anya nga ta ti trabaho na, Maray. Di namot iba ganoan niya. Saan mo siguro nga illegal niya? Saan mo't siguro, Maray? Adda pa nagtalek ko iti anak ko. Agsarita taman pa'y unyog. Ay no, makaturturog ako nanang. Agtugaw ka ta napatag ti pagsaritaan ta. Manya da jaya nanang. Mas daawon dagiti kalugaran tayo. No pangalalaam iti kwartam. Takasla di ka kano maibibusan. Ah, ay. Ay nawaw. Apay akas ta ti katawam. Bayaan nyo idangag panunod nanang. Kita man ti online at trabaho nga ibagbagam. Saan naman bali nana? Na, apay asaan amabalin kat inaanak mo. Tama nga numailawan kayo ang mga istorya kadagiti kalugaran tayo. Di maamuandan ti pagkukwarta. Umadunto ti kakompetensya lukas dyan nanang. Naimbaga bigat yaw nana Adela. May sakilo a karnit baboy man. Sakbay nga ited ko tigat-gatangam. Adaman pa'y kayat ko ang maabuan unyaw. Ano ti kayo ang maamuan nana? Pudno kaday nga inikam ni tatampasyo iti arak idi na palabas alawas. Nana, apay ka din. Sigurado ka? Mo't nana. Ininom na ka din? Saan pa'y? Indulin ko ti arak. Ay no, apay nga indulin nyo nga eh. Wala, taamumot ni tatam apasyaw. No adda ti arak, saan na nga amo ti agkontrol. Ang mga nukumaro ti an-andayon na. Masapul na sa gay sa asyat no kasta nana. Mayroon gayam. At iti ba ti karni agat gatangat. Awan ti 500 mo di taya. Awang nga minti suklik dito oy. Awan nana. Buo asang aribo ti adda. Kita amanday to'y pasyo lakay. Kwarta mo dito, bakit? Way, ngam kasla piki mo. Peke? Way, kita ngamin adayang bag-a. Kita dagiti tao na. Kasla peke asana. Unay kan pasyo. Kasla piki asaan mo't nga ibagbagam dita. Isumad bakit? Kasla pudno a kwarta. Ang numingmingam, anay mag. Kat kasla saan gayam? Asino nga tati pagdamagak aya. Ni LV aka na kanta. Amagan numatulungan na ka. Taglaklako mo't na jay palengke. Ayuwan anya. Mapanak man nga agpaiso iti ayan na. Ang mga nudyak amo piki gayam ti kwartang imbayad day nga unyok. Sa nga ribo pa'y mo't. Anya ti ibagam, Auntie Adela? Kita manupod no wino piki daytoy a kwarta kaanakan. Agdwa-dwa ngamin kaanakan. Adamot man ni detektor ko dito, Auntie. Nangalaan nyo ngay iti dayta a kwarta. Imbayad ni unyok kanya kaanakan. Sigurado kayo kadian ni Unyok tinaggapan dayto a kwarta, Auntie? Wan,
Isulaang matinang ibayad iti buo asang ribo itang aldaw. Sige, mudtoy nga ron, takitaan tayo no peke wano saan. Madanaga na ngamin kanakan. Sang ribo pa'y mo dayta. Ay nawaw, pudno ti atap yun ti. Peke ti kwartang imbayad na kada kayo. Agsilsilaw ngam ne, kitain nyo ti tao na. Ikumparayo iti pudno asang ribo. Iso mo lagayam Kaslapod no mo ngamin no kitkitaan. Kasarita yun ni Unyok, anti, kasukatan na dayta. Dakas ti kastang aramiden na. Buludan nyo matlaang to'y mani detektor ko. Tapno makasigurado kayo. Ang mga nupeken to matlaang ti isukat na. Anya ti imbaga ni Elvi, bakit? Peke ti kwarta nga imbayad dayjay nga unyok lakay. Ay naw, sa ribo pa'y mo. Dayta nga rod lakay. Naimbaglaangan ata isulang tigimatang asa nga ribo ti kwarta na itangal daw. Kasarita ma, ibagam asukatan na ti peke nga imbayan na. Wan lakay. Anya nga ito naka-eko ba ganyawin mo? Mani detektor. Kasya pulak daytaw. Tanay. Agraira man ang dagiti managdakdakas ang mga aramat iti peke a kwarta. Ada ni Unyok di tabalayaw, Mariwilda. Adamot maray, apay ka day. Kaya't ko kumamakasarita, Maray. Ay nawaw, apay maray. Anya ti basol ti anak ko kan ka. Peke ti kwarta nga imbayad na kanyak, Maray. Anya, peke ti kwarta na. Wain, Maray. Ay naglukon day di ataaw. Sa nga ribo pa'y mo ti kwarta na. Naimbaglaangan ta isunalaang ti sa nga ribo ti kwarta na iti dayjay nga aldaw. Ay naglukon day di ataaw. Day tagayam ti sikreto na, no apay asaan a maibusan iti kwarta. No nangalaan na nga tamot kadag iti peke a kwarta na. Sukatam ti kwarta nga imbayad mo kanyak, unyaw. Kurta kaya mo day tanana. Sikala ang tigimatang asa nga ribo ti kwarta na, iti dayjay nga aldaw. Isu nga amaw, kasi ka tinaggapuan da ito a kwarta. Ay, kwa nana. Kita PK, saan ka day? Naggapuan dagiti PK a kwartam, Ay, saan ko kurta day tanana? Amangan no tis-tistingan daklang. Tis-tistingan mo nga ibagbagam. Sukatam day taw, no di mo kayat adumanon iji barangay hall ti kalukwam. Awan pa'y kurta kita nana. Bukas ta nga raw, ilistak pa'y laang. Ikan ka iti makalawas apawayway. Agbayad ako nana Adela. Nasaya at mag, tanalagip mo ti agbayad. At iti bayad ko. Di ka pa'y pumampanaw, takitaan ta, no pudno mo laang ti kwartam. Ay no. Saan apay kita ita? Ima ni detektor ta, tapno siguradaw. Saanin ang masapul nana? Kasyapulan nga raw, tapno makitam. Kitaan nyo Pudno asang aribo day ta ko naktumag. Oston di mon ul-ulitan, tikas ta nga aramid maw. Wan nana. Makonsensya kamit kaasi dagiti tattao alukluk wow. 3 kilo man abangos LV. Kita agpay ti kwartam aon nyo. Ang mga nupeke kit diti, bayad mo kanya. Ay no. Api ang kastamo ti panagsasaong kanyak. Among nga ado ti tao. Ay sorry na offend ka. Maisubli ka diti surim iti panagtalagda kanyak. Kaya't kulaang ti makasigurado, tanarigat ti agtalag ita apanawon. Saan ko nga intensyon ti mangibabain kan kanya? Naa. Kat irwar mo na ti kwartam takita agpay. Saan ako na gumatang? Mangibabayin kamot launay. Saan mat siguro adakas tag sa ludsod? Narigat ti mabiktimaan niya. Makapaon ganas ka mag. Sa anak to na gumatang kan ka? Saan yun napulos? Uray putan! Kontrabida tayo dyan nga ilbina na. Apay ni Elvey. Matiti pa nagsasaunay tayo. Imbabay naklaunay mo ti di palengke. Ay nawaw. Anya ti imbaga na apagpupudutan ti ulom aya. Nagsasaugat kaslapegi ti kwartak. Uray saan mat? Kaya't nala siguro ti makasiguradaw. Kaya't nalakit di ang maibabay na kisukas dyan. Di mo ida mababalaw no kastadakan ka. Aramid mo mat nga minti kasjay.
Aramid mo ti mangloko iti padam a tao. Kaasim at dagiti tattao alinuklukom unyok. Nagbalbaliw ang muto, nanang. Uray nagbalbaliw ka. Saan amabalin apilitom ida nga agtalak manankan ka? Day talaan, timbagam. Unanti, ngam kasta unay ti unget na kanyak. Naa, Ipagarup na adakis ti intensyon ko. Uray kayat ko laang mati makasiguradong. di mon panunutan dayta. Tinapatag kat saan ka nagpalukaw. Unanti, madilang aming tiriknak takas di pailaang ti panagsasauna. Guilty laang dayjay. Isu akas na ti reaksyon na kaanakan. Ayun gaya man ti utang na ngay kada kayo, binayadan nan. Wine, nagbayadan. Nasaya at matnukas na ante. Saan ang nagliba? Saan ang makapaglibak dayjay no siyak ti kasarsarita na. Ta sa anak nga agsao no sa anak asigurado. Asukar man, Tata Pasyo. May sakilo. Wen, Tata. At titibayad ko. Unaan kayon. San apeke ti kwartak, Tata? Ang mga naramidon nyo mat kanyang tikas tinaramid ni Ilbi akana kanyaw. Saan mo titi? Nasayad mo nukas, Tata. Makapasair mo't ngamin tikas jay. Nasakit nga agpaiso, ngum adamat lang ti basol mo. Amok day, Tata. Di ka gamin agaramid iti kalukwan Di mo gundawayan ti padam a tao na kong. Saan kumatim nga inulit, Tata? Rumbang lang nga kasta. Awan tinasaya at apagbanagan ti tao ama ng gundaway. Mabit lang, ta isupot ko ti asukar agad gatangam. Ay, nawaw! Pilian tayo ti husto adalan. Saan tayo agundawayan ti pada tayo a tao. Laglagipan tayo at ipananggundaway iti pada tayo a tao ket mangipaay iti pakaybabainan. Saan man nga ita ngam kadagiti sumarsaruno nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.